Setelah diksa pariksa, calon sulinggih Ida Bagus Wisnawa dan Ida Ayu Sri Wahyuni menjalani prosesi ngekeb dan ngekes. Upacara tersebut merupakan rangkaian karya Resa Yadnya Apot Gala di Geria Dalem Simbang Gede, Abiansemal, Badung. Ketua Panitia Karya Ida Bagus Made Widnyana menyampaikan, tahapan karya Resa Yadnya Apot Gala terhadap calon sulinggih Ida Bagus Wisnawa dan Ida Ayu Sri Wahyuni ngekeb dan ngekes merupakan prosesi kedua. Sebelumnya dilaksanakan diksa pariksa pada 3 Mei lalu oleh Parisada Hindu Dharma Indonesia Kabupaten Badung. Pada upacara ngekeb dan ngekes digunakan upakara banten bebangkit yang dipuput dua orang sulinggih, Ida Pedanda Gede Putra Dalem saking Geria Dalem Sibang Gede dan Ida Pedanda Gede Putra Dalem saking Geria Dalem Sigaran. Upacara ngekes bertujuan menyucikan diri kedua calon sulinggih secara sekala dan niskala sebelum melaksanakan proses mediksa. Dalam prosesi ngekes ini, dilaksanakan pula prosesi mepinton. Pelaksanaan upacara Resa Yadnya dihadiri dan disaksikan para angga semeton geria, sisya dan wargi Desa Sibang Gede. Calon sulinggih Ida Bagus Wisnawa semasa welaka, kesehariannya aktif ngayah melayani masyarakat dalam bidang sosial, keagamaan, adat dan budaya di desa. Selain titah betara lelangit atau leluhur untuk melanjutkan tradisi di geria, melahirkan sulinggih baru, ini juga merupakan keinginan dari angga semeton geria, para sisya dan masyarakat setempat. Kehadiran sulinggih baru nantinya selain muput yadnya juga diharapkan dapat memberikan tuntunan kepada umatnya dalam tugas sulinggih mengabdi dan melayani masyarakat di bidang keagamaan. Ring galah puniki, ring tanggal 14 Mei, ring dina Saniscara puniki, jagi kamargiang indik pamargi druéné ring padiksaan puniki, ring rahinané mangkin ngamargiang, napi wastané pangekeban. Lantur malih rahinané semeng bénjang jagi kamargiang ngekes asapunika. Nglantur ring galah jam 7 sawatara ring rahinané bénjang ring purnama tanggal 15 kamargiang padiksaan, kadiksa ring Ida Pedanda Gedé ring Griya Dalem, magenah iriki ring Mrajan Griya Gedé. Sapunika indik pamargi, indik kabiseka, risampun Ida kadiksa saking Ida Pedanda Nabé. Taler kasaksiang ring guru saksi, taler ring guru watra. Sapunika. Setelah prosesi ngekes, dilaksanakan prosesi mesiram dan mediksa. Pada 16 Mei, rangkaian Resa Yadnya Apot Gala di Griya Dalem Sibang Gedé dilanjutkan dengan prosesi upacara mejauman di merajan masing-masing dan dilanjutkan ngelinggihang weda yang waktunya ditentukan Ida Pedanda Nabé. Artaya, Bali TV.